Akari ba nteere cia Igembe South ni baciumiritie kuthetera minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi kuumania na yamba ria kumwingata itine kia uminista riria rimurumirite. Akari babu wite Linturi akiya kwingatwa itine kie bakandamana bakira Amiru baciumirie kugwata mbaru kaana koo katikeyo gucunwa iti kimwe kiria baiwetie ndene ya kaunti ya Meru. Linturi wetu leo atafurahi, Linturi wetu. Ni bamwe ba akari ba Igembe South bara baciumiritie kuthetera waziri wa urimi Mithika Linturi kuumania na rwaria ruri mbungene nene rwa kumwebelia itine akiringithanua na mboleo bandia, untu akari baa bakua ni barimite na mboleo iji na into bio ni bikurite bwea, bakiuga ya yonthe ni siasa. Linturi ni mulaika ura witawa, umwe ura witawa mulaika Gabrielo, ura twatumirwe i Murungu, eeja utukaria turi Igembe South na ndene e Kenya yonthe. Autonya itine kiu, baatwi turi Igembe South na Kenya yonthe, itwonete mawea yake, kinya fertilizer ikwirwa nangi i fertilizer fake, baatwi uti fertilizer fake twona wetu Igembe South nontu itwaandire mpempe na itwakethere, na ituri na tukanyua thaa ii nthi yetu iti na mpara. Mantu jau Mithika akurikirwa kuhusu fertilizer, ka ngwasi iya kari, nontu Mithika tiga kwindi atumaa fertilizer iu, na atipaka amenya buria yithaire ikari. Bau bapaka fertilizer na bau batuma ibo baumba kwithira bakimenya. Baatwi turi Amiru, ka tukwibua twina nkoro kionje nontu bwa Mithika wetu kwaracwa utheri, ibakaitani bau na bau nkubwa bawitwa ba mboga, na ni mantu ja urongo bomwaracira. Opaka fertilizer ti Mithika. No kwina supplier baria baturetaira fertilizer kwa mbundi. Antu bau nibo bakumenya, lakini tutona mutwi, tutona muthanga fertilizene. Kethira ka bari ayongwa tutikumenya. U nawe Kaitang'i, kethira nawe nworemerwe ni mantu ja mwana uyu, arekana nawe. Baatwi turi atumiria na kanisa cietu cia Meru cionthe, tukirireni, it is the high time. Thaa ii tukirire turombere munene wetu, nikenda Murungu amutethia, na amuririkane, na amuruirire. Raithiria waciri etu ii bendera mene, mene indalimu. Aya, ii. Ni bameneretie jamii ya Ikuu na Rift Valley, na kuuga nibo bari nyuma ya thina ira cie cia ukulukira. Kinya bau bawikia minja ndalete kugua na uko mengine, bau bawitwa ba mbogo ntimea na atia bawitwa. Murungu atethie Linturi, na itwi cia antu ba njira ya Western nau na ma Rift Valley bamwe iba maamba. Na itukuromba Murungu atutethie nthi yetu, batu tutikwenda maamba, na antu gwikirwa maamba ya urongo ya jau mheshimiwa wetu Linturi ekiri. President alaililie nontu kinya wa antu bau bomwingilia, kinya we no bomwingilia. Winga arara nja, nkiuga itu Ngai, ukiaguraga mwana wetu aciete, tikinonere, nkoma ikwija, Mithika aria nguine, keta awikira fertilizer muuku, keta akauma obisine, kana eta miundene. Ti kura iria twaringire, Ruto atikia president, na ukethira ti kura iria twaringire, Gachagua atikia deputy president. Baatwi, itukuuga iti kii kietu na itukwira antu ba Rift Valley, ibarekane a baatwi aja ukethira ti baatwi, batikiona president. Nabu antu beku, butindikiri inyi Ndindi Nyoro, nontu nwe kinya we wina thina ya Mithika, tutikumenya kethira ni iti kia CS akwenda. Barua Waziri Linturi eta na mbere kuinyilua, bakandamana. Mithika aritwa baatwi tukaandamana. Baatwi kaana etu gakaiji itukawete mbaru, na Mithika akaulwa akaritaritwa itine kii. Baatwi twandamana mwanka kinya twakinya mbunge, na au president ari tuwete mathaga. Bakiawita na mbere kwinyiria Linturi, baatwi antu beembe, tukaandamana na tukauna mayau, nontu tutitikiria. Ni ara bakuria Rais Ruto na atonyere kwonokia Linturi, ni ara bakuria Rais Ruto na atonyere kwonokia Linturi, baitariria mathina CS ethiritwe aikulukira rwendone rwa kurombera Rais Ruto kura. Ngwira Mithika aritite, Mithika utuku na muthenya atamama, era atwira kinya aturariritie mucemanio, atwira uni kabanga cinya mbacie kura, indi bumpe we president e Ruto. Nawe tukura iria cionekere cionthe cia Ruto cia cui Mithika. Na baatwi itwang'ang'anire kura cietu itwamwere, nwe turauga ibwea itwacokerie nkatho, indi thaa ii akenda uturita nguo, Mithika wetu aume itine kiu kia CS. Mithika athiurunkanacia abatwi, akimomolaisa antu. Akauga Mithika, Ruto naringirwe kura, kaba inya bace kura, Ruto one kura. Na wikwa ndene, na kuingirwa bank account. Utibua Mithika atothua na kwirwa nakuria na akabaitha. Indi iti kii, iti ka twaerwe kwa thiri, ni iti twarwirite na inya yonthe. Atu antu beembe, kaana ketu kaciarwa, tureka ukaringana na maiya, kana tureka ukakinya mutwe. Linturi wetu nereti inya kuthekwa nontu bwa siasa. Linturi wetu nereti inya kwonana mantu jangi atibui nontu bwa siasa. Indi bau turi antu beembe, ka tukauga Linturi kuuma ruari, ukia kwithira tutalaitie, tukulacia, ukethira turamami, ruari tuukira. Ilaithiria waciri etu, bendera mene, mene indari. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.